Peb poj mas ntsuag peb noj xiav xiav thiab muaj nab vam na. Cov khoom vas kawj yog tus no lawm. Cov khoom vas kawj yog tus no lawm, yog kuv tus ntxhais no. Ua cas peb tsis nco qab laij xov na? Nej tsis laij xov kuv. Peb twb noj tas ob thoob, tshuav twb thoob thib ob. Nej saib lawm, peb noj, peb tsev neeg tag nrho tib si na. Cov no noj heev tas na. Kuv paub tias koj hais cas, hmo no kuv yeej hais tias kuv tuaj nrog koj nyob tsis muaj tsheb tuaj. Hmo no tsis muaj tsheb tuaj thiab ua kuv niag muam vas kawj na, kuv xav Nej saib na, peb noj xes xuas na, ho no los peb thoob xes xuas na, daus tas tshuav thoob nab vam na. Saib na ntxim qab kawg. Peb noj ua ke na. Peb ua vas kawj ces peb ua nab vam thiab ua xes xuas thiab. Peb noj xwb na. Cov khoom vas kawj tab tom daus. Li ntawd peb saib no na, kuv los yuav noj thiab, daus tsawv daus tas na. Li ntawd na.